1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, baliak lah baliak. Ha, gagah, apo, Pak, dakak Pak kini. Di acara kito, Balah. Kaba Lamo. Kini ko awak bacarito kaba yang pernah terbit tanggal 19 November, yo. Iyo. 2020 lah, 2 tahun yang lalu ko. Ya, itu waktu itu Dakap manulih judulnyo Gaduang Bayang Batabuak Urai. Ah, iyo, oh, iyo, Gaduang Bayang. Dalam lo ko. Gaduang Bayang Batabuak Urai. Awak ndak ngarati tu doh. Maksudnyo gaduang ko gedung. Ah, gedung. Bayang nagari bayang. Bayang. Batabuak Urai ko? Batabuak Urai ko berpencar. Oh, berpencar. Iyo, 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 iyo. Iko carito bayang tu bapusek di Puluik-Puluik. Ah, di Puluik-Puluik. Kiro-kiro tahun bara kiro-kiro ko? Kaba ko ko? Ah, tu nan kito sabuik sabalumnyo kaba tu, pado zaman sekitaran abad ka-17. Abad ka-17. 17. Yo. 1700, yo? 1700. Masehi. Ah, Masehi. Berarti lamo yang minggu patang lah, yo? Ah, yo, lamo yang minggu patang lah. Minggu patang lapan. Lapan, yo. Lapan Masehi. Ah, sekitaran itulah, iko lah 17, yo. Jadilah. Itu caritonyo ko Rajo Koto ko, yo? Nah, Rajo Koto bagala Datuak Rajo Alam. Ah, Datuak Rajo Alam. Pawarihnyo sudah tu? Pawarih Datuak Rajo Alam ko diambiakkan dari Datuak Bagindo Marajo Lelo. Bagindo Marajo Lelo. Nan di Puluik-Puluik Bayang kini. Ah, yang dikenal jo Rajo Puluik-Puluik, yo? Rajo Puluik-Puluik. Rajo Puluik-Puluik. Samo Syekh Puluik-Puluik? Ah, ndak. Ndak, beda, yo? Beda tu. Ko yang rajo, yo? Ko nan rajo. Syekh Puluik-Puluik yang penyebar Islam. Iyo, iyo, iyo. Ah, cubolah caritoan saketek. Baa nyo batabuah urai di sinan, batabuah urai, kan? Gaduang Bayang ko. Jadi, bayang, Bayang. Pado zaman itu tu kan, katiko Sedon, yo? Sedon. Bayang, bayang. Jadi katiko bayang dikendalikan sabagai urek nadi perdagangan, nan dikendalikan oleh Datuak Bagindo Marajo Lelo nan ado di Ulu, di Ulu, dan Datuak Rajo Alam nan ado di Kualo Nagari Bayang. Di Kualo Nagari Bayang. Nyatonyo, dek karano Kualo nan paliang populer ko wakatu itu tu nagari nan ado di Kualo Bayang. Kualo Bayang. Ah, nan disabuik kini ko daerah Taluak Tampuruang Pinang Balirik kini ko. Taluak Tampuruang. Taluak Tampuruang kan masih ado ko, dak? Iyo. Muaro Bayang. Ado disabuik di lagu apo? Lagu apo pasisia tu? Ranah Pasisia? Ah, iyo. Singgah di Taluak Tampuruang, yo. Ah, iyo. Jadi di nagari Muaro Bayang, dek karano lah gadang pangaruh nan Datuak Rajo Alam tadi, reduplah ka pangaruh nan ado dek Datuak Bagindo Marajo Lelo nan ado di Ulu Nagari Bayang. Oh, di Ulu. Ah, akhirnyo, dek samakin gadang, gadang, gadangnyo, akhirnyo bayang ko batabuahnyo kan. Batabuah ko. Batabuah, ilang sagalonyo nan ado di sekitarnyo, rajo-rajo nan basa. Akhirnyo, yang mencuat waktu itu hanyolah Datuak Rajo Alam. Rajo Alam. Ah, dek karano inyo mencuat sabagai seorang rajo, mangko dibaoklah bakadudukan nan kini di nagari, batapek di nagari Bayang Nan Tujuah, Koto Nan Salapan, itu tu nagari Koto Barapak namonyo tu. Bayang Nan Tujuah. Koto Nan Salapan. Koto Nan Salapan. Ah, Bayang Nan Tujuah, Koto Nan Salapan. Ah, didudukanlah di sinan tu manjadi pucuak bulek urek tunggang katiko itu tu. Pucuak bulek urek tunggang. Ah, iyo. Pucuak bulek urek tunggang. Ah, iyo. Suak kito caritoan sanak istilah-istilah ko sanak. Ko lah agak barek ko, ko lah paniang ko. Ah, iyo. Ah, iyo, iyo. Ah, tu taruih, taruih, taruih. Ah, jadi samaso bayang katiko itu tu, sedangkan Sungai Nyalo sabagai kualo dek urang nan kito caritoan yang minggu yang lewat, kaba yang minggu yang lewat, dan itu tu kan lah berlangsung sekian lamo. Ya. Akhirnyo nan katurunan-katurunan itu tu lah nan berkembang di Kualo Sungai Nyalo. Yang, ya, ya. Ah, iyo. Jadi di Kualo Sungai Nyalo, katiko di nagari ulunyo tako kan, Ulu Sungai Nyalo, adolah terjadi perselisihan di Ulu Sungai Nyalo. Bacakak urang tu, yo? Bukan, perselisihan. Jadi, katiko itu tu, pembesar-pembesar nan biaso di bawah pangulu-pangulu pucuak, inyo lah mangangkek diri sabagai urang nan besar lo itu, urang nan gadang lo itu, di dalam nagari. Oh, iyo, iyo. Ah, iyo, kandak ka mambuek suku lo nyo. Iyo. Ah, di dalam nagari. Ah, jadi katiko itu tu, adolah nan mencuat katiko itu Datuak Sampono. Ah, itu gala baliau, nan basuku mamindahkan suku Caniago manjadi suku Mandaliko katiko itu tu. Caniago jadi Mandaliko. Mandaliko. Itu 1700-an tu, ya. Iyo, daerah nan ado di Nagari Ulu tu kan. Sedangkan di Nagari Sungai Nyalo, dek karano kisruh nan ado di Ulu tu, berpengaruhlah di Nagari Sungai Nyalo kan. Danga dek sanak tu, mulai dari istilah lamo sampai masuk ke istilah kini. Kisruh. Iya, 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 iya. Karicuah. Karicuah, ya kan. Jadi lah marasa dek parasian macam takah itu tu kan. Tantu nan Kualo Sungai Nyalo lah redup lo nyo. Lah maangok-angok lo nyo, kan. Lah angok-angokan. Iyo, karano pamasoknyo lah tambek-ambek gitu kan. Iya, iya. Jadi ado perselisihan di antaro kalangan nan ado sinan tu. Mangkonyo ado lai pituah nan ado di Kubuang Tigo Baleh tu. Sakalian nan basaluak, alun tantu baulu. Sakalian nan bahulu, alah tantu basaluak. Sakalian nan datuak, alun tantu pangulu. Sakalian nan pangulu, alah jaleh datuak. Itu. Mangkonyo, nan pangulu di Nagari Kubuang tu, itu nan pangulu pucuak. Oh, sakadangkan nan datuak tu adalah pembesar-pembesar biaso. Yang datuak-datuak, ya? Datuak-datuak. Sedangkan untuk jabatan yang paling tertinggi di Nagari Kubuang Tigo Baleh banamo pangulu namonyo. Iya, kalau nyo datuak, alun tantu pangulu. Alun tantu pangulu. Kalau nyo pangulu lah pasti datuak. Pasti datuak. Iya, iya. Itu hemaiknyo tu. Hemaiknyo urang-urang tu. Iya, iya. Jadi ndak sembarang pakai datuak sajo kan. Nan barek tu pangulu. Nan barek tu pangulu. Pangulu. Jadi Nagari Ulu Sungai Nyalo tu nan jadi jabatan itu nan kito sabuik tadi tu, nan ampek pembesar nan kito bilang tambah nan duo kan. Tambah nan duo, ya, ya. Yang minggu patang tu, ya? Minggu nan kapatang tu. Datang ampek, sudah tu tibo gelombang kaduo, duo. Iya. Dek karano perselisihan itu tu lah redup lah Kualo Sungai Nyalo, timbullah Nagari Bayang. Timbul Nagari Bayang. Bayang ko lah manjadi sentral, manjadi pelabuhan nan paliang gadang lah. Iya, iya. Katiko itu akhirnyo saudagar-saudagar nan ado di Sungai Nyalo bapindah ka Bayang katiko itu tu. Tingga Sungai Nyalo ketek sajo di tapi lauik lai. Ketek lah lai. Mapuang-mapuang itu lai kan. Iyo. Jadi dek karano urang-urang tu macam takah itu tu, nan Bayang sabagai pusat inyo perdagangan nan paliang gadang, ditanam lo lah utus-utusan baliak untuak maiduikan Nagari Sungai Nyalo. Diiduikan lah nyo, bagailah utusan dari Nagari Bayang sampai ka nagari, apo, anu itu, Carocok kini tu mah. Carocok. Itu nan disabuik, Carocok Painan atau Carocok Mandeh? Carocok Tarusan, ya? Tarusan, Sanyalai Tabang Papan, kan? Sanyalai, ya, ya. Iyo, diutuslah urang-urang tu ka sinan. Sadangkan urang sacaro adaik nyo kan masih bahubuang-hubuang jo lah tu. Iyo. Iyo, urang badunsanak jo lah kan. Inyo e baru. Iyo. Dek karano hal yang kayak itu tu mandanga Kualo Sungai Nyalo tu lah mulai lo naiak baliak, tantu nan urang basalisiah di Nagari Ulu, lah kambali lo baliak ka rumah Nagari Sungai Nyalo tu, tantu lah gadang lo baliak kan. Iyo, iyo. Iyo, nan urang Ulu kalau gadang nan di Muaro, nan di Ulu tu tantu gadang lo, eh. Gadang lo, iyo. Iyo, supayo untuak mailangan jajak tako, nan pambesar nan mambuek manjadi Datuak Andiko nan ka manjadi pangulu tadi kan, nyo buek lo lah bandar nan banamo Linjuang namonyo. Linjuang. Namo bandarnyo di daerah di ateh tu, ya, di ulu. Itu nan disabuik kini tu Bunguih Taluak Kabuang kini. Oh, di ka bawahnyo, ya. Iyo, kamari lo nyo buek. Iyo, iyo, iyo. Nyo buek lo saingan katiko itu tu kan. Itu yo urang itu, ya? Itu urang itu. Oh. Nyo buek lo lah pelabuhan di sinan tu. Akhirnyo dek karano nyo lah nyo gadang. Gadang, ya. Gadang lo nyo Linjuang ko kan. Tantu nan Bayang tu ndak manarimo hal yang kayak itu doh. Linjuang. Iyo, sacaro adaik inyo bukan pangulu. Ya. Inyo hanyo saurang datuak. Iyo. Kalau datuak tu saparentah pangulu. Saparentah pangulu, ya. Iyo. Diparangi lah dek urang Bayang. Tu, sabananyo hal yang susah dibedaan tu, ma datuak, ma pangulu. Iyo. Kalau datuak, itu niniak. Iya, iya, iya. Sedangkan pangulu itu pimpinan. Pangulu pimpinan, ya. Iyo. Ya, kalau dalam kininyo kan lah agak susah dibedaan tu. Iyo, kalau urang nyabuik datuak. Urang datuak aja, sado datuak. Tanyo pangulu tu indak. Indak. Pokok datuak. Datuak. Iyo. Kalau nan pangulu itu nan pakai baus saman kecek urang tu kan. Iya, baus saman, ya. Iyo. Itu nan pangulu. Dilewan di nagari gitu. Kalau datuak ndak paralu dilewan gadang-gadang dah, ya. Iyo. Dari kaum sajo, ya. Kaum sajo lah jadi. Karenanya pimpinan apo sajo, kan? Iyo, niniak sajo. Niniak sajo, ya. Iyo. Nah, itu ndak dakano. Niniak mamak. Akhirnyo batabuah urai lah Bayang ko, dikuasai lah dek Bayang nagari-gari. Oh, nan disabuik Rantau Baruah tu. Rantau Baruah. Dikuasai lah nagari Bayang. Mangko disabuik lah Bayang Batabuah Urai. Oh, manjadi gaduang lah inyo kan. Pasangko batabuah urai ko tadi bacakak ko baparang ko. Nah, indak batabuah urai. Kok kandak tuah batabuah urai lang kecek urang. Ha, kan itu. Sangko tabuah ko diantak mah, tu taurai ya, si paruik, sangko gitu. Jadi, waktu mandanga judul ko tadi lah agak cameh wak ko. Batabu lai sangko urang baparang. Eh, ndak. Nah, awak lah tamakan dek apo se kan, 100 tahun parang bayang. Parang bayang. Kesannyo lah baparang se tu. Iyo. Ternyata ndak, dari gedong ko maksudnyo ciek bayang ko dulu. Bayang ciek, bayang ko. Batabu urainyo, manyebar, manyebar jadinyo. Jadi, sahinggo dikuasainyo nagari-nagari dakeknyo, yo. Dakeknyo tu. Nah, yang manguasai ko pangulu-pangulu tadi, ya. Pangulu-pangulu tako. Nah, dibawaknyo datuak-datuak. Beberapa. Ikuik, ya, sampai ka tadi kualonyo yang paling bawah, Linjuang. Linjuang yang di daerah Kubuang, apo kini? Bunguih Taluak Kabuang. Bunguih Taluak Kabuang kini. Namonyo Taluak Andampuro. Taluak Andampuro. Ndak ado hubungan ka Andam Dewi doh. Ah, ndak. Andam Dewi di Kualo Sungai Nyalo. Di Kualo Sungai Nyalo letak, ya. Ya. Itu se yang kau cerito tu. Segitu sajo, kok. Kalau dirantangnyo namo panjang. Rancak wak uleh, supaya singkek, ya. Iya. Jadi, poin-poinnyo sajo. Poin-poinnyo sajo tentang bayang ko yang akhirnyo manguasai nagari-nagari sakaliliang inyo. Iyo, sekitar bayang. Dari ka Sungai Nyalo, sampai ka Banda Mua. Banda Mua, sampai ka Kualo Sungai Nyalo, Banda Mua, sampai ka Linjuang tadi, ya. Linjuang tadi. Tapi ndak sampai ka Padang dah, ya. Iyo. Sampai itu ka Padang. Oh, sampai ka Pauh tu. Pauh Janggi tadi sampai. Pauh Janggi tu. Karano kalau di zaman dahulu tu, Pauh Janggi, Padang ko nagari daulat nan tatuonyo tu Sungai Nyalo. Sungai Nyalo. Sabagai rantau nan nyo pacik sabagai pucuk buleknyo lo di rantau kan. Tu nagari Sungai Nyalo. Nyatonyo Sungai Nyalo kini lah dipacik lo dek bayang. Iyo, iyo. Kalau apo tadi kan kau carito tadi Rajo Puluik-Puluik ko. Iyo. Baa lo aponyo Rajo Puluik-Puluik ko? A lo sumbangsihnya dalam batabu urainyo bayang ko. Bayang dek karanonyo Rajo Puluik-Puluik katiko Rajo Alam manjadi urang gadang katiko itu. Itu nan kecek urang tu kan, kalau iyo gadang, kito sadiah manggadangan. Nah. Kalau banyak nan gadang, tantu urang banyak nan binguang. Iyo. Iyo, kalau lai ciek kayu nan gadang nampak dek urang tu, jaleh ka nyo tuju. Iyo, iyo, iyo. Diserahkanlah kebesaran nan ado di Puluik-Puluik ko ka Rajo Alam. Inyo lah jadi Rajo Alam di Rajo Alam di nagari, apo, yang dikuasai dek bayang tadi sadonyo, yo. Jadi dibuek lo Rajo Alam di Minangkabau Tengah tu, yo. Tengah-tengah rantau kan. Kalau di Darek kan ado lo Rajo Alam tu, Rajo Alam Minangkabau secara keseluruhan. Secara keseluruhan. Ko di Minangkabau Tengah lah ado lo Rajo Alam, yo. Rajo Alam. Itulah Rajo Puluik-Puluik. Puluik-Puluik. Beko sampai ka Angku Puluik-Puluik? Nah, sampai itu beko nyo manjalah ko tu dek karanonyo di sinan tu nyo fokus kapado agamo. Ya. Koko dialah sabagai pamarintahan nyo paciknyo kan. Puluik-Puluik kini daerah Bayang Sani tu? Kini tu daerah Bayang Utara kini. Bayang Utara, ya. Bayang Utara kini. Daerah apo tu, Jambatan Aka tu? Iyo, Jambatan Aka. Tu Puluik-Puluik tu? Iyo, daerah Puluik-Puluik tu. Puluik-puluik kan raso makanan raso tu, Wak. Iyo, ndak tu si puluik-puluik. Oh, si puluik tu. Puluik-puluik, bahasa Indonesia aja, Wak. Berarti itulah ya, aponyo, peran waktu tu Rajo Puluik-Puluik manjadi Rajo Alam di nagari Bayang. Bayang jo rantau-rantau yang kaliliang inyo. Padahal itulah sanak, maso dahulu je sekitar abad 1700-an. Sabalumnyo. Abad 1700-an ka bawah lah. Masonyo Rajo Puluik-Puluik sabagai Rajo Alam mamarintah nagari di sakaliliangnyo. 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 Ya, jadi, umumnyo di Minangkabau Tengah kalau urang dulu nyabuik. Minangkabau Tangah, cek urang dulu kan. Rantaunyo. Ya, rantaunyo, rantau Minangkabau Tangah. Urang manyabuik model tu dulu. Baitulah sanak. Kok, apo, kok dirantang bana ko panjang, panjang bajelo-jelonyo, kama-kama pai carito ko, ko. Elok kito, namo? Punta. Kito punta lai. Naknyo singkek. Iyo. Baitu, sanak. Baa dek sanak tu. Baitulah. Jan lupo sanak tetap jo kami, saksikan kami taruih di Bala, Kaba Lamo, subscribe. Subscribe tu baso Inggris tu. Inggris, ya. Subscribe. Nah, atau takan tando merah. Ado tando merah di sinan. Atau takan lonceng ganto gitu. Ganto tadi. Takan ganto. Marawai TV. Dan jan lupo kunjungi website kami di www.marewai.com. Yo, kami sabuik lo, marewai.com kan dak cik Panago Rimbun se sih doh, sanak kasadonyo. Banyak dalamnyo, ado sastra, ado sastra, ado apo, yang untuk bajalan-jalan ko, yang Pelesiran. Pelesiran, pelesiran ko carito-carito wisata apo? Wisata Minangkabau. Minangkabau. Nah, tu sudah tu banyaklah yang di dalamnyo. Kalau sanak-sanak nio apo, kalau ado wakatu, silakanlah mampir ka sinan, www.marewai.com. Jan lupo, jan lupo manga. Jan lupo, pokok jan lupo jo kami. Ambo Dajang, iko Dakap. Pokoknyo jan lupoan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.